Joshua bung 16. Ephraim leh tumlam Manasseh gamtan. Joseph suante tantuam Jeriko zawn apan gamdai kiang suahlam pang Jeriko tuite ah a suak a, Jeriko apan singtang gam ah Bethel pha in a paitou zel hi. Bethel apan Luz ah a lut a, Arki mite gamgi ah Atarot pha in a pai zel hi. Tumlam pang ah Jeplet suante gamgi, Beth-horon gamgi, khangnung zaw Gezer pha in a paisuk zel a, tupi ah a suak hi. Huchiin Joseph suante Manasseh leh Ephraim suanten tantuam in a la ta uhi. Ephraim a inkuan uh dungzui zelin Ephraim suante gamgi hiai ahi. Suahlam pang a tantuam uh gamgi Atarot Adar ahi a, Beth-horon saknung zaw pha a pha hi. Mikmethat maltum lam pang ah a suak a, suahlam pang ah Tanah Silo pha in a kihei nawn a, Janohah suahlam ah a pai zel hi. Janohah apan Atarot ah Naarah ah a paisuk a, Jeriko a tung a, Jordan ah a suak hi. Tappuah apan tumlam pang ah Kanat luita pha in a pai a, tuipi ah a suak hi. Huaite ahi Ephraim suante inkuan uh dungzui a a tantuam uh. Manasseh suante tantuam laka Ephraim suante adia khopi a sehtuamsakte toh a khopi tengteng leh a khotate leng Gezer a teng Kanante a delhkhe kei ua, Ephraim laka Kanante tuni tanin a om lai ua, a sikha un a om uhi.